Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuan pengurusi majlis yang saya difahamkan juga sejak sebulan yang lalu menjadi pengurusi Masjid Putra. Barakallahu fik ya Dr. Azman Hasan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sambutlah salam agama yang kita sayangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Hari-hari berlalu, lebih kurang 3 tahun kita bersama, 2006 hingga 2009. Hari ini jumpa lagi. Alhamdulillah, saya sangat rindu dengan masyarakat Perlis yang cukup mesra, yang pada kali ini diminta untuk bercakap dengan topik mengapa kita menolak Syiah. Hadirin dan hadirat, satu hal yang perlu diingat, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan hanya tolak Syiah, kita tolak semua aliran selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Betul tak? Sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Wa sataftariqu ummati ala 73 firqah, kulluhum finnar illa wahidah." Qila wa ma hiya ya Rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak, semua masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya, siapa puak yang satu itu ya Rasulullah? Nabi jawab, mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Untuk mengetahui siapa sahabat-sahabat itu, kita boleh lihat dari wasiat baginda menjelang baginda wafat. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa yang usianya panjang akan lihat kelak banyak terjadi perselisihan. Jika kamu ketika itu ingin selamat, berpegang teguh saja kamu dengan sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin sesudah aku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu, maknanya pegang kuat-kuat. Disebut oleh Nabi, selain daripada ikut baginda, juga kita disuruh agar ikut khulafaur rasyidin. Khulafaur rasyidin menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, menurut ijma', mereka adalah Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Betul tak Syiah beza? Hadirin dan hadirat, saban hari kita memohon kepada Allah. Barangkali para jamaah masih ingat lagi kelas tafsir beberapa tahun yang lalu, dan memahami tafsiran ini sangat mustahak.
Jangan sampai lupa bila-bila pun, sampai mati. Betul tak hadirin dan hadirat, semua kita memohon paling banyak dalam sehari, tunjuki kami jalan yang lurus? Betul tak? Ihdinas siratal mustaqim. Minimal 17 kali, sebab ada 17 rakaat. Bagi yang rajin buat salat sunat, barangkali sampai 30-50 kali dalam sehari, bila diikuti dengan rawatib, duha, tahajud, witir dan lain-lain. Betul tak? 30, 35, 40 kali dalam sehari. Permintaan dalam surat Al-Fatihah satu saja, tunjuki kami jalan yang lurus. Apa dia jalan yang lurus? Ayat itu ditafsirkan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat berikutnya. Tolong hadirin dan hadirat macam biasa, boleh ikuti kalau ustaz baca, boleh? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu yang kita minta. Tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat ke atas mereka. Itu dia tafsiran. Siratal mustaqim ditafsirkan oleh, yaitu jalan orang-orang yang Engkau telah beri mereka nikmat. Ini yang dalam ilmu tafsir disebut Quran, tafsir Quran, yaitu kualiti tafsir yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Hanya saja hadirin dan hadirat, kita masih kabur lagi. Orang-orang yang telah mendapat nikmat Allah, perjalanan hidup mereka lah jalan yang lurus. Itu siapa? Allah tafsirkan lagi pada ayat 69 dari surat An-Nisa. Kekaburan pada ayat itu, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ditafsirkan sendiri oleh Allah pada ayat 69 An-Nisa. Tolong ikuti. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, mereka kelak akan dihimpun oleh Allah di akhirat bersama-sama dengan orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang yang saleh. Hadirin dan hadirat, kekaburan pada siratal ladzina an'amta 'alaihim, Allah jelaskan mereka yang confirm mendapat nikmat itu, perjalanan mereka lah jalan yang lurus adalah nabi-nabi, siddiq-siddiq, syahid-syahid, orang-orang saleh. Bagi kita yang ikhlas ingin berada di atas jalan yang lurus, ikut nabi-nabi, maksudnya untuk kita ikut syariat nabi yang mana satu? Nabi Muhammad. Orang yang paling popular mendapat gelaran As-Siddiq dari kalangan umat Muhammad adalah Abu Bakar As-Siddiq dan anaknya Aisyah As-Siddiqah. Orang-orang yang mati syahid. Betul tak? Senarai yang paling utama Umar, Osman dan Ali.
sebab mereka semua dibunuh dalam menjalankan tugas kekhalifahan. Layak tak mereka dikatakan syuhada? As-salihin, orang-orang saleh. Mungkin Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, betul tak? Mereka bukan nabi, mereka bukan siddiq, mereka bukan syuhada, tapi boleh tak digolongkan as-salihin? Tapi sayangnya rakan kita Syiah tidak iktiraf Abu Bakar, Osman dan Ali. Maaf, Abu Bakar, Umar dan Osman. Yang mereka iktiraf hanya Ali. Padahal Abu Bakar disebut-sebut dalam Al-Quran secara tersirat. Secara tersirat dalam ayat tadi ada tak? Perlu tak dimasukkan Abu Bakar? Dan ayat yang lain, ingat ketika kamu berdua berada di dalam gua dan rakanmu bimbang akan keselamatanmu, lalu kamu katakan la tahzan innallaha ma'ana, jangan kamu sedih, Allah bersama kita. Betul tak sejarah tidak boleh dipungkiri bahawa insan bersama Rasulullah ketika hijrah itu adalah Abu Bakar As-Siddiq? Coba lihat di dalam kitab Syiah apa kata mereka terhadap Abu Bakar. Tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar itu kecuali exactly macam gandengan Fir'aun dan Haman. Sanggupkah kita? Oleh sebab itu Syiah perlu ditolak tak? Macam tak perlu saja, diam saja. Perlu tak? Sudah jauh dah. Ini belum lagi kita bercakap baginda Rasul pernah tak sebut 10 sahabat garanti masuk syurga. Betul tak? Abu Bakar, Umar, Osman, baru Ali. Kita tak nafikan Ali, tapi menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ali jatuhnya yang keempat setelah Abu Bakar, Umar dan Osman. Betul tak? Tapi mereka letak Ali paling atas. Dan tahun lalu kita mendengar berita mutawatir dari jemaah haji, keonaran yang mereka buat di Mekah. Talbiyah bukan saja labbaik Allahumma labbaik, ya Allah ya Tuhan kami datang untuk haji dan umrah semata-mata untuk-Mu ya Allah. Mereka telah robah labbaika ya Ali, rabbaika ya Husain. Bukankah ada unsur syirik di dalamnya? Mempersembahkan haji dan umrah untuk Ali dan untuk Husain. Di mana letaknya iyyaka na'budu? Di mana letaknya la ilaha illallah? Betul tak? Hadirin dan hadirat, saya tulis 3 kitab akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kitab yang pertama tentang rukun iman yang 6 dengan dalil-dalil Quran dan Sunnah. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 2, semua perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Sihir, tawassul bid'ai, tabarruk, tiarah, takdis dan lain-lain, itu semua dapat merosakkan akidah. Tamimah, tangkal, tiwalah, guna-guna atau yang ditanam di susuk, inna tamaima warruqiyata wattiwalah syirkun. Sesungguhnya tangkal ajimat, jampi mentera dan susuk adalah syirik. Semua itu boleh merosakkan akidah. Sebab hadirin dan hadirat, hebat macam manapun pegangan kita terhadap rukun iman yang 6, tapi bila benda-benda itu kita tidak jauhi, kita tidak akan aman dari siksaan Allah.
Iman yang berguna bila iman tidak dicampuri dengan syirik. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-112 dari surat Al-An'am. Tolong ikuti. Walladzina amanu walam yalbisu imanahum bizul ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan kezaliman, mereka sajalah yang akan aman dari siksaan Allah, dan merekalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Saya ulang sekali lagi terjemahan ayat. Orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan zalim, mereka sajalah yang akan aman dari siksaan Allah, dan merekalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Orang yang akan aman dari siksaan Allah di akhirat dan mendapat hidayah di dunia, mereka memiliki iman, syaratnya mesti tak boleh campur dengan zalim. Betul tak? Hadirin dan hadirat, begitu ayat itu turun, sahabat bertanya, ya Rasulullah, mana ada dari kalangan kita yang beriman yang tak pernah buat zalim? Lainlah Tuan Rasul, Tuan maksum. Bapak-bapak dan ibu-ibu, betul tak setiap dosa yang kita lakukan adalah zalim? Ini yang ditanya oleh sahabat. Mana ada ya Rasulullah orang beriman yang tidak pernah buat dosa? Dosa itu kan zalim. Buktinya, datuk dan nenek kita ketika digoda agar makan buah larangan, begitu makan, dosa tak? Lalu dilucut oleh Allah pakaian syurga, dalam keadaan malu, tutup aurat mereka dengan daun-daun syurga, sambil memohon pada Allah kemaafan. Rabbana zalamna anfusana. Oh Tuhan, kami telah menzalimi diri kami. Di situ dapat kita tahu bahwa dosa adalah zalim. Jadi pertanyaan sahabat, wajar tak? Ya Rasulullah, kita yang beriman mana pernah lepas daripada zalim? Jawab Nabi, yang Allah maksudkan iman tak boleh campur zalim bukan sembarang zalim. Kamu tidak pernah dengarkah nasihat Luqman kepada anaknya pada ayat 13 dari surat Luqman? Tolong ikuti. Ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, janganlah kamu buat syirik, karena sesungguhnya syirik adalah zalim yang amat besar. Ini tafsiran Nabi terhadap ayat itu. Hadirin dan hadirat, urutan kekuatan tafsir. Pertama, bila Quran ditafsirkan oleh ayat Quran, macam yang kita sebut tadi, Ihdinas siratal mustaqim, tafsirannya siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal ladzina an'amta alaihim, tafsirannya ayat 69 surat An-Nisa. Betul tak? Dan yang kedua terkuat tafsir Quran bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, iman tidak boleh campur syirik. Tidak boleh campur zalim. Sahabat mengira semua bentuk kezaliman atau dosa. Kata Nabi, tidak. Yang Allah maksudkan iman tidak boleh campur syirik, tak boleh campur zalim. Zalim dengan makna apa tadi? Syirik. Ini tafsir yang paling kuat setelah tafsir Quran dengan Quran.
Jadi hadirin dan hadirat rahimakumullah, oleh sebab itu rukun iman yang 6 walaupun kita dah hafal, dah mantap, tapi bila kita tidak belajar perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah, boleh mengakibatkan kita punya iman tidak ada faedahnya, tidak akan dapat menyelamatkan kita dari siksaan Allah bila iman bercampur dengan syirik. Bapa-bapa dan ibu-ibu, betul tak di alam Nusantara ada orang tak pernah tinggal salat, naik haji beberapa kali, zakat, puasa, umrah beberapa kali, tapi masih lagi buat syirik? Ada tak? Masih lagi percaya dengan ramalan bomo? Masih lagi minta-minta pada tempat-tempat tertentu? Semua itu syirik. Ingat hadirin dan hadirat, syirik adalah mani' syar'i yang paling utama. Tolong ulangi, mani' syar'i. Mani' penghalang syar'i daripada amal kita diterima oleh Allah. Bukan ustaz yang sebut, Allah yang sebut pada ayat 65 dari surat Az-Zumar. Ayat 65 dari surah Az-Zumar. Tolong ikuti. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Coba perhatikan terjemahan ayat. Jika kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah seluruh amal salehmu, dan kelak di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Haji dah 2 kali, umrah dah 5 kali, tiap 3 bulan khatam Quran, selain salat fardu, rawatib, tahajud, witir tak tinggal, tapi masih lagi percaya ramalan bomo, hancur, zero, tidak ada value, semua amalnya macam haba'am mansura, bagai debu yang berterbangan, tidak ada nilai sedikit pun di akhirat. Bahaya tak syirik? Dalam ajaran Syiah ada unsur syirik. Itu yang pertama. Oleh sebab itu Syiah perlu ditolak. Kita tak perlu katakan mereka kafir, tak perlu. Bapa-bapa dan ibu-ibu, kita perlu ingat umat Nabi Muhammad terbagi 2. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi 2. Ada namanya umat dakwah, ada namanya umat ijabah. Tolong ikuti, umat dakwah, umat ijabah. Umat dakwah definisinya semua manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul. Hadirin dan hadirat, dengan Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul, betul tak semua agama mansuh, hatta agama langit sebelumnya, Yahudi dan Nasrani, betul tak semuanya cancel? Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis sahih riwayat Imam Muslim, tidak ada seorang pun dari kalangan umatku yang mengetahui aku telah diutus, sama ada dia Yahudi atau Nasrani, lalu dia tidak ikut ajaran aku, dakhalan nar. Apa maknanya? Dakhalan nar, apa maknanya? Mereka masuk neraka. Yahudi, Nasrani dah tahu aku diutus, masih lagi ingin mengekalkan Yahudi dan Nasraninya, mereka masuk neraka. Nabi katakan itu umatnya juga, Yahudi dan Nasrani. Tapi umat apa tadi? Umat dakwah. Umat dakwah menjadi maknanya umat yang menjadi sasaran atau dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kira apa latar belakang agamanya. Oleh sebab itu, kalau agama terbagi 2, ada agama langit, ada agama bumi,
Agama langit iaitu agama yang pernah diturunkan dari langit. Termasuk tak Yahudi dengan Tauratnya, termasuk tak Nasrani dengan Injilnya. Itu agama kafir juga, tapi agama langit. Kalaulah Yahudi dan Nasrani begitu tahu Nabi Muhammad diutus, mereka reject, mereka masuk neraka. Lebih-lebih lagi lah agama bumi. Termasuk tak agama bumi Hindu, Buddha, Majusi yang tidak ada rasul dan tak ada kitab dari langit. Itu sebabnya semua umat yang hidup setelah Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul, tak kira apa background agamanya, mereka dipanggil sebagai umat apa tadi? Umat dakwah. Adapun mereka yang mau menerima Islam sebagai agama, itu namanya umat ijabah, atau nama lain umat istijabah. Istijabah maknanya memberi respon, menerima Islam sebagai agama. Hanya saja hadirin dan hadirat, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak semua selamat. Sebab Nabi bersabda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Ini umat ijabah. Semua masuk neraka kecuali hanya satu. Oleh sebab itu hadirin dan hadirat, yang selamat hanya ahli sunnah wal jamaah. Oleh sebab itu 72 tadi itu termasuk Syiah tak? Termasuk Khawarij tak? Termasuk tak Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Qadianiyah. Semua umat Muhammad juga. Betul tak? Mereka juga declare mereka adalah Muslim. Untuk apa jadi Muslim yang kemudian masuk neraka? Ini yang Ustaz maksudkan. Kita bukan hanya menolak Syiah, kita juga menolak Qadiani, kita juga menolak Mu'tazilah yang sekarang lebih dikenal dengan Islam liberal. Hanya gunakan akal semata-mata. Nas-nas Quran ditolak. Nah, Ustaz teruskan. Setelah buku pertama tentang rukun iman dengan dalil-dalilnya, buku dua tentang perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah, termasuk tangkal, ajimat, jampi, mentera, takdis, tiarah dan lain-lain. Sebab hadirin dan hadirat, untuk menyuburkan akidah sudah cukup atau belum? Seperti pohon, untuk subur sudah memadai ke dengan kasih air, kasih baja, kasih air, kasih baja? Dia akan subur atau tidak bila kita tidak jaga dia dari serangga perosak? Boleh rosak tak? Sihir, tangkal, ajimat, semuanya ini perosak akidah. Nah, ini buku ketiga. Buku ketiga pula Ustaz tulis tentang puak-puak selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan pertama-tama yang Ustaz tulis adalah tentang Syiah, baru Khawarij, baru Mu'tazilah, baru Jabariyah, baru Qadariyah, baru Murji'ah dan lain-lain. Nah sekarang kalau ditanya mengapa kita mesti tolak Syiah, kita tidak bahas bab lain. Izinkan Ustaz untuk membaca pada malam ini 12 akidah Syiah yang sangat bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kedudukan akidah di dalam Islam, betul tak, paling penting mengatasi segala-galanya. Terus terang saja, kalau Ustaz izinkan Ustaz bercakap berdasarkan pengalaman yang Ustaz lihat di Nusantara. Pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut sebagaimana pengajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, mungkin ini terlalu lancang, orang akan kata. Bapak-bapak dan ibu-ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awali dakwahnya dengan akidah atau ibadat? Dengan akidah atau ibadat? Akidah.
Ibadat pertama yang turun kepada Nabi Muhammad untuk diberitahu kepada umat, ibadat apa? Ibadat apa? Puasa ke, zakat ke, salat? Salat, betul tak? Dan salat turun sempena peristiwa apa? Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj berlaku setelah berapa tahun Nabi menjadi Rasul? Ingat hadirin dan hadirat, kawasan dakwah Nabi ada dua yang paling popular, Mekah dan Madinah. Kalau digabungkan dua period ini, period Mekah dan period Madinah, betul tak semuanya berjumlah 23 tahun? Baginda diangkat umur 40 tahun, baginda wafat umur 63. Itu sebabnya Nabi bersabda tentang umur umatnya. Tolong ikuti. A'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku in between 60 to 70. Cikgu dah berapa umur? 72, 78. Masya Allah, dah banyak lebih cikgu. Ustaz, sudah sepatutnya tak ada, sebab dah 71, masuk 72. Betul tak umur Nabi Muhammad in between 60 to 70? 63 meninggal dunia. 23 tahun baginda berdakwah, 13 tahun di Mekah. Hijrah ke Madinah 10 tahun, beliau wafat. 13 tambah 10. Hadirin dan hadirat, betul tak peristiwa Isra' dan Mi'raj adalah setahun menjelang hijrah? Betul tak? Hijrah ke Madinah, Isra' dan Mi'raj yang turun melalui peristiwa itu, salat 5 waktu sehari semalam, adalah 1 tahun sebelum hijrah. Begitu hijrah kan Nabi jumpa orang Yahudi puasa Ashura. Nabi tanya, mengapa kamu orang puasa hari ini? Mereka jawab, hari inilah hari yang Musa dan Bani Israel diselamatkan oleh Allah dari kejaran Fir'aun. Apa kata Nabi? Kami lebih berhak terhadap Musa dari kamu. Lalu Nabi suruh sahabat berpuasa. 2 tahun kemudian baru ada puasa Ramadan. 2 tahun kemudian, tahun 2 hijrah, baru ada kewajiban puasa Ramadan. Setelah turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Hadirin dan hadirat, tahu tak bahwa puasa Ashura sudah mansukh? Tapi kita puasa. Padahal puasa Ashura sudah mansukh. Tapi ingat, bukan mansukh maknanya tidak ada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan sudah puasa Ashura sejak di zaman jahiliyah lagi. Sebab orang Mekah ada yang berpahaman hunafa. Hunafa maknanya masih lagi berpegang dengan ajaran Nabi Ibrahim, cuma telah diselewengkan. Betul tak Ibrahim sangat anti dengan berhala? Tapi mereka masih lagi menyembah berhala. Tapi mereka iktiraf Ibrahim. Sebab Nabi Ibrahim selamat daripada dibakar oleh Namrud 10 Muharram. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail selamat dari sembelihan ayahnya 10 Muharram. Oleh sebab itu mereka berpuasa Ashura. Nabi Muhammad pun berpuasa. Jumpa saja di Madinah, tanya orang-orang Israel, orang-orang Yahudi, mereka juga berpuasa. Lalu kata Nabi, kami lebih berhak dari kamu. Tapi ingat, 2 tahun kemudian, tahun hijrah, baru turun puasa Ramadan, puasa Syawal, Muharram, Ashura, mansukh daripada wajib menjadi sunat. Jangan salah faham. Bukan mansukh dengan makna cancel, bukan. 2 tahun
Sebelum hijrah itu wajib umat Islam berpuasa Ashura. Lalu mansuh dengan makna cancel atau mansuh daripada wajib kepada sunat. Wajib kepada sunat. Boleh faham? Jangan salah faham. Bukan mansuh tidak ada puasa Ashura. Puasa Ashura kan dikenal dengan hadis sahih. Siapa puasa Ashura, Allah hapuskan dosa-dosanya setahun yang telah lalu. Malah Nabi berazam, bila aku hidup lagi setahun akan datang, aku juga akan puasa Tasu'a hari 9 untuk membezakan antara puasa kita dengan puasa Yahudi. Baik, kita tinggalkan itu. Kalaulah ibadat pertama iaitu salat diwajibkan pada tahun yang ke-12, boleh tak? 1 year before hijrah. Boleh tak? Puasa 2 tahun kemudian setelah hijrah. Pertanyaan, apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Salat belum ada, puasa belum ada, zakat belum ada. Apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Pemantapan akidah. Betul tak? Hadirin dan hadirat, bila kita padankan dengan pembelajaran Islam di Nusantara, bermula dengan akidah atau ibadat. Ini yang Ustaz katakan bahawa metodologi atau manhaj dalam penyebaran Islam di Nusantara tidak sebagaimana cara Rasulullah berdakwah. Mantapkan dulu akidah, baru ibadat. Oleh sebab itu buktinya, mana-mana umat Islam di Nusantara, termasuk Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, Selatan, Thailand, bila ditanya berapa rukun salat, semua boleh jawab. Berapa syarat wajib salat, semua boleh jawab. Beberapa perkara yang boleh membatalkan salat, semua boleh jawab. Berapa rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan puasa, semua boleh jawab. Tapi bila ditanya berapa rukun la ilaha illallah, berapa rukun 2 kalimah syahadat, berapa rukun Muhammadur Rasulullah, berapa perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat, betul tak? Umumnya kabur. Karena guru-guru tidak utamakan akidah dalam pembelajaran, tetapi ibadat. Tengok mana-mana kedai buku-buku tentang ibadat saja, akidah sangat jarang. Betul tak? Hadirin dan hadirat, padahal salat kalaupun dikatakan tiang agama, menunjukkan salat mustahak tak? Bangunan betul tak akhirnya tidak kokoh kalau tidak ada tiang? Bapak-bapak dan ibu-ibu, walau bagaimanapun pentingnya tiang untuk kekuatan bangunan, ada lagi tak bahagian bangunan yang lebih penting dari tiang? Ada tak? Apa dia? Fondasi, tapak. Ini yang Allah kata tadi, jika kamu terlibat syirik, hancur musnah amalan kamu. Maknanya dindingnya, shillingnya, atapnya, semua akan jatuh. Bahaya tak syirik? Di dalam ajaran Syiah ada unsur syirik. Labbaika ya Ali, labbaika ya Husain. Betul tak haji dan umrah adalah ibadat? Boleh tak ibadat ditujukan kepada selain Allah? Ekoran daripada pembelajaran Islam di Nusantara bermula dari ibadat, bukan akidah. Banyak pakcik makcik yang salat tak tinggal, puasa tak tinggal, haji umrah berkali-kali, tapi masih lagi dengan ramalan bomo, masih lagi minta-minta pada tempat-tempat tertentu selain minta pada Allah. Betul tak? Itu semua adalah syirik. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, kalau saya sebut di sini, sudah perlu azan ke? Berhenti dulu ke? Okey. Silakan. Hadirin dan hadirat, itu baru mukaddimah. Tahan ke 1 jam lagi setengah? 1 jam setengah lagi boleh? Okey. Kita persilakan beri laluan kepada azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila kita dengar azan yang dilaungkan itu azan Ahlus Sunnah wal Jamaah, azan Syiah lain. Ada tambahan wa asyhadu anna Ali waliyullah. Syahadat orang-orang Syiah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah wa asyhadu anna Ali waliyullah wa asyhadu anna Abu Bakar wa Umar wa Aisyah wa Hafsah min ahlin nar. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Aku bersaksi Muhammad Rasulullah. Aku bersaksi Ali wali Allah. Dan aku bersaksi bahawa Abu Bakar Umar dan Aisyah binti Abu Bakar dan Hafsah binti Umar semuanya ahli neraka. Boleh terima ke macam? Kita pula melihat Abu Bakar dan Aisyah, betul tak ini siddiq dan siddiqah yang diberi sendiri oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Itu sebabnya kalau Ustaz sebut secara ringkas 12 akidah Syiah untuk membezakan satu ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah. Pertama sekali, di dalam ajaran Syiah ada akidah syirik. Buku yang Ustaz tulis ini Ustaz ambil dari buku mereka, bukan buku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bapa-bapa dan ibu-ibu, untuk mengetahui satu-satu ajaran, betul tak kita mesti ambil dari apa yang termaktub dalam kitab mereka. Sebab bila kita ambil dari kitab ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, barangkali terlalu subjektif, barangkali tidak jujur. Betul tak? Ada unsur-unsur sentimen. Nah, saya tidak ambil dari situ. Kita ambil dari kitab mereka sendiri. Coba dengar apa kata Muhammad Yaqub Al-Kulaini. Muhammad Yaqub Al-Kulaini, dialah pengarang kitab Usulul Kafi. Usulul Kafi iaitu kitab hadis orang-orang Syiah. Sebab mereka tidak iktiraf Bukhari Muslim. Yang mereka iktiraf Usulul Kafi yang dikarang selama 25 tahun oleh Muhammad Yaqub Al-Kulaini. Apa kata Yaqub Al-Kulaini di dalam kitabnya? Sesungguhnya seluruh bumi adalah milik imam. Daripada Abi Abdillah alaihi salam katanya, annad dunya wal akhirah lil imam. Sesungguhnya dunia dan akhirat adalah milik imam. Macam itu ke akidah kita? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Milik Allah segala yang di langit dan yang di bumi. Betul tak itu ayatul kursi? Mereka tidak. Lil imami ma fis samawati wa ma fil ard. Bercanggah tak? Ada tak maknanya unsur syirik? Allah memiliki, imam juga memiliki. Bila menduakan Allah, itulah yang dipanggil syirik. Berapa banyak firman Allah, antara lain falillahil akhiratu wal ula, milik Allah akhirat dan bumi dan dunia. Ulama Syiah juga berkata, ini boleh dilihat di dalam kitab Rijalul Kashi, kitab Syiah, halaman 138. Qala Ali, Sayyidina Ali telah berkata, begitu dakwaan mereka, anal awal wa anal akhir, akulah makhluk yang paling pertama dan paling akhir. Wa anal zahiru wa anal batin, aku zahir dan aku batin. Wa ana warisul ard, akulah pewaris bumi. Ahli Sunnah wal Jamaah begitukah? Tidak. Allah berfirman pada surat Al-Hadid ayat 3, tolong ikuti. Allah menceritakan tentang dirinya.
huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah lah yang awal dan yang akhir, dialah yang zahir dan yang batin. Syiah bagi itu semua pada Ali. Syirik tak? Kita cakap bukan, kita ambil dari kitab Ahlus Sunnah. Kita berpindah kepada akidah yang kedua. Akidah pertama apa tadi? Akidah syirik. Ini dikuatkan lagi dengan talbiyah mereka tahun lalu. Labbaika ya Ali, labbaika ya Husain. Mengapa Husain bukan Hasan? Karena Husain kawin dengan anak perempuan Raja Parsi, Raja Iran. Zuriatnya inilah 12 orang ini jadi imam-imam mereka, imam 12 yang semuanya maksum, tak pernah buat dosa. Itu sebabnya dipanggil ya Husain, ya Ali, bukan ya Hasan. Sebab dia cenderung kepada zuriat keturunan daripada Raja Parsi. Yang kedua, aqidatul bada. Tolong ulang, aqidatul bada. Aqidatul bada ialah kepercayaan bahawa Allah tidak mengetahui atau Allah jahil tentang sesuatu perkara sehingga perkara tersebut betul-betul terjadi. Betul-betul badak sumbu. Hadirin dan hadirat, macam itu ke pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Allah betul tak tahu segala-galanya tentang future? Itu sebabnya bila kita belajar akidah rukun iman, bahawa baik buruk sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Makhluk pertama yang Allah cipta adalah qalam. Kemudian Allah suruh, ya qalam uktub, tulis olehmu. Qalam bertanya, maza aktub, aku tidak tulis apa ya Allah. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala dengan ilmunya yang maha luas tentang future beritahu pada qalam, qalam tulis. Hari sekian Abdullah Yasin akan datang ke Masjid Putra. Yang hadir itu ini. Menurut keyakinan kita, ini semua dah tertera atau belum dalam Lauh Mahfuz? Betul tak ini bermakna Allah dah tahu jauh sebelum sesuatu itu terjadi? Aqidatul bada' Syiah kata Allah tak tahu apa yang manusia akan buat kecuali setelah manusia itu buat. Betul tak? Itu bermakna memperlekeh Tuhan. Panjang penjelasannya. Yang ketiga, aqidatu ismatul a'immah. Yang ketiga, tolong ikuti, aqidatul ismatul a'immah. Akidah bahawa imam-imam semuanya maksum. Apa makna maksum? Tidak pernah buat dosa. Ini keyakinan Syiah Imamiyah. Bapa-bapa dan ibu-ibu, walaupun Syiah itu memang ada bermacam-macam mazhab. Ada yang dekat dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dipanggil dengan Zaidiyah, yang banyak di Yaman. Mereka iktiraf Khulafaur Rasyidin yang 4. Tapi yang kita tidak cakap apa yang berlaku di Iran. Mazhab resminya adalah mazhab Ithna Asyariyah, yaitu Imam 12. Begitu tertera di dalam perlembagaan Iran. Apa kata Khomeini tentang imam-imam mereka? Coba dengar baik-baik, jangan ikut. Ini bukan ayat Quran. Ini juga bukan hadis Nabi. Sekedar ndak kongsi. Ustaz sampai hafal dalam bukunya Al-Hukumah Al-Islamiyah. Apa kata Khomeini? Inna min daruriyati mazhabina anna li'a'immatina
maqaman lam yablughu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Sudah menjadi keyakinan kami orang-orang Syiah bahwa imam-imam kami yang 12 telah sampai suatu tahap di mana tahap itu tidak boleh dicapai oleh para malaikat atau rasul-rasul yang diutus Tuhan. Bukankah itu bermakna meletak imam mengatasi Nabi Muhammad? Akidah macam ini ke yang kita patut terima? Tak. Betul tak? Bapa-bapa dan ibu-ibu, orang kita banyak terpengaruh karena layanan mereka, percakapan mereka, merayu, bercakap dan selalu kata kita tidak banyak beza dengan Syiah, Ahlus Sunnah, tak banyak beza. Bila kita lihat satu demi satu, ini baru 3, belum nikah muta'ah lagi. Jauh tak berbeza. Hadirin dan hadirat, 10 orang sahabat Nabi yang garanti masuk syurga, termasuk Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Namun kita Ahlus Sunnah wal Jamaah tak pernah declare mereka itu maksum. Betul tak? Imam kita, Imam Asy-Syafi'i, pernah membuat statement, kalau pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu ke tembok pendapat aku dan ambil hadis yang sahih. Betul tak? Dari statement itu kita dapat tahu secara tersirat bahwa Imam Syafi'i juga tidak pernah declare bahwa beliau maksum. Betul tak? Sebab yang maksum hanya Rasulullah. Syiah tidak. Imam-imam mereka 12 orang itu semua maksum. Terus sebabnya apa yang mereka cakap jangan bantah. Betul tak? Seolah-olah sama dengan doktrin Trinity di kalangan orang Nasrani Kristian. Jangan bantah Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Kalau bantah murtad kamu. Seolah-olah macam itu. Syiah ada semacam persamaan itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tolong ulangi. Yang pertama, aqidatul syirki. Yang kedua, aqidatul bada. Yang ketiga, aqidatul ismatil a'immah. Semua imam-imam itu maksum. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kita telah diperingatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak 15 abad yang lalu. Tolong ikuti. Akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatal mudhillin. Yang aku paling takut menimpa umatku pada akhir zaman, yaitu munculnya imam-imam yang menyesatkan. Setuju tak kalau Ustaz katakan Imam Khomeini di antara imam yang menyesatkan? Betul tak? Kita tak ragu lagi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keempat, tolong ikut, maaf, yang keempat, akidah terhadap Al-Quran. Akidah terhadap Al-Quran. Apa keyakinan mereka terhadap Al-Quran? Menurut keyakinan Syiah, mazhab Ja'fariyah, mazhab resmi Republik Islam Iran, Ja'fariyah, Imamiyah, Ja'fariyah, bahwa jumlah ayat Al-Quran kesemuanya adalah 17.000 ayat. Ketetapan ini termaktub di dalam kitab Usulul Kafi yang dikarang oleh Muhammad Yaqub Al-Kulaini tadi. Tertera di dalam kitab hadis orang-orang Syiah Usulul Kafi bahwa Al-Quran sebenarnya berjumlah berapa ayat? 17.000 ayat. Betul tak itu lebih kurang 3 kali ganda dari Quran kita? Hadirin dan hadirat, menurut kepahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, betul tak Quran yang ada pada kita hari ini itulah Quran yang original? Betul tak? Berdasarkan ayat 9 dari surat Al-Hujr. Tolong ikuti. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami pula lah yang memeliharanya. Betul tak menurut keyakinan kita Quran dijamin tidak boleh dipalsukan hingga kiamat?
Yes. Syiah kata tidak. Dia belum turun lagi, dia akan turun bersama Imam Mahdi. Bila dekat dengan kiamat, baru keluar Imam Mahdi membawa Quran yang original itu. Sementara dia belum turun, gunakan sajalah apa yang ada. Bagi kita hadirin dan hadirat, itu keyakinan yang sudah jauh tersasar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Akidah yang kelima, yaitu akidah menghina Rasulullah dan Ali radhiyallahu anhu. Oh, macam mana Ustaz? Rasulullah dan Ali dihina, bukankah mereka memuja Ali? Betul, dakwaan mereka begitu. Coba dengar baik-baik. Diriwayatkan oleh An-Nu'mani dari Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam, katanya, ketika muncul Imam Mahdi yang dikuatkan oleh malaikat, maka orang pertama yang akan membaiatnya atau memberi sokongan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian Sayyidina Ali alaihi salam, dan diriwayatkan oleh Syekh At-Tusi dan An-Nu'mani dari Imam Ridha alaihi salam bahwa di antara tanda Imam Mahdi ialah ia muncul dalam keadaan telanjang di hadapan pancaran sinar matahari. Bukankah ini suatu penghinaan? Hadirin dan hadirat, kita percaya tak akan muncul Imam Mahdi sebagai tanda, salah satu tanda dekatnya kiamat? Percaya tak? Percaya, jangan tak percaya. Hadisnya sahih. Cuma dakwaan Syiah, orang pertama yang akan membaiat Mahdi, bahawa itulah Mahdi sebenar, adalah Nabi Muhammad dan Sayyidina Ali. Hadirin dan hadirat, ada tak kepahaman tersirat di dalamnya, fahaman reinkarnasi, yaitu orang mati hidup balik? Kan selama ini kita kira itu pahaman Hindu. Reincarnation, yaitu orang mati boleh balik lagi. Itu sebabnya ada kenduri hari ketiga, hari ketujuh, hari 40, kononnya mengingat roh itu balik lagi, tengok anak cucu. Hadirin dan hadirat, itu bercanggah dengan Al-Quranul Karim ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Tolong ikuti. Summa innakum lamayitun, summa innakum ba'da zalika yaumal qiyamati tub'atsun. Apabila kamu dah mati, kamu tidak akan dibangkitkan kecuali setelah kiamat. Ustaz ulang. Apabila kamu dah mati, kamu hanya akan dibangkitkan bila sudah kiamat. Kata Mufti Arab Saudi, Allahyarham, Syekh bin Baz, ayat itu memberi isyarat tidak ada kebangkitan sebelum kiamat. Betul tak? Betul tak? Hanya pada hari kiamat kamu baru dibangkitkan. Betul tak? Tiupan pertama kehancuran, tiupan kedua bangkit dari kubur masing-masing, berhimpun di padang mahsyar, itu dia bangkit. Sebelum kiamat ada tak kebangkitan? Nah, bapa-bapa dan ibu-ibu, ini satu pencerahan. Selama ini kita menuduh Hindu, rupanya kepercayaan yang sama juga orang Syiah. Bercanggah tak dengan ahli sunnah wal jamaah yang akidahnya bersandarkan Quran dan sunnah Nabi? Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh bangkit, betul tak beliau sepatutnya bangkit untuk menyelamatkan cucunya Husain daripada dibunuh? Mengapa tak bangkit? Ini belum lagi kita bercakap kawasan Karbala tempat Husain dibunuh itu, tanahnya adalah tanah suci. Tak sempurna salat
kalau tidak berlapik dengan tanah dari Karbala. Lagi-lagi ada tak unsur syirik? Bukan ustaz cakap begitu saja, semuanya ada di dalam kitab mereka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan yang keenam. Masih boleh ya? Masih boleh lagi kah? Baru 5. Yang keenam, akidah menghina ummahatul mukminin. Akidah menghina istri-istri Rasul. Al-Allamah Muhammad Al-Baqir Al-Majlasi, salah seorang ulama Syiah, berkata, wa aqidatuna asy-Syiah, akidah kami Syiah, fit tabarru, bebas, berlepas diri. Innana natabarra'u minal asnamil arba'ah, kami orang Syiah berlepas diri, tidak iktiraf terhadap 4 berhala. Siapa 4 berhala itu? Abu Bakar, Umar, Osman, dan Muawiyah. Kata orang Syiah, 4 ini berhala. Selain Abu Bakar, Umar, Osman yang dituduh sebagai merampas hak Ali dalam hal kekhalifahan, mengapa masuk Muawiyah? Betul tak Muawiyah orang yang menentang Sayyidina Ali pada awal-awal kekhalifahannya? Itu sebabnya mereka kategori 4 ini sebagai apa tadi? Berhala. Na'udzubillah. Wan nisa'il arba', kami juga berlepas diri dari 4 orang wanita. Aisyah, wa Hafsah, wa Hindin, wa Ummil Hakam, wa jami' atba'ihim wa asya'ihim. Kami juga berlepas diri Aisyah. Mengapa Aisyah mereka musuhi sangat? Karena beliau anak Abu Bakar. Mengapa Hafsah mereka musuh sangat? Karena Hafsah anak Umar ibn Khattab. Hadirin dan hadirat, kadang-kadang tidak logik kalau kita fikir. Tahu tak hadirin dan hadirat bahawa anak Sayyidina Ali lebih kurang 11 orang. Tahu nama-nama mereka? Ada yang namanya Abu Bakar, ada namanya Umar, ada namanya Osman. Sanggupkah Ali yang mereka puja-puja itu menamakan musuh-musuh yang dikatakan berhala? Jawab, hei orang-orang Syiah. Boleh faham maksud Ustaz? Bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau kita punya anak atau cucu, betul tak? Kita akan namakan mereka dengan orang-orang yang kita kagum akan kehebatan mereka. Abu Bakar, Abdullah, Aisyah, betul tak? Karena hebatnya. Kalaulah Sayyidina Ali menamakan di antara anak-anaknya ada yang nama Abu Bakar, Umar, Osman, betul tak maknanya antara Ali dengan ketiga-tiga sahabat tadi tak ada permusuhan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau Ustaz ingin teruskan yang ketujuh, akidah menghina banat Rasulullah, akidah menghina anak-anak perempuan Rasulullah. Apa pula kata mereka? Al-Kulaini, lagi-lagi Al-Kulaini, Muhammad Yaqub Al-Kulaini. Siapa dia tadi? Pengarang kitab apa? Usulul Kafi, yang kedudukannya sama dengan Sahih Bukhari di kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Usulul Kafi. Apa dalam Usulul Kafi? Kitab utama Syiah. Dari Abdullah alaihi salam bahwa Fatimah alaihi salam berkata kepada Rasulullah, zawwajtani bil maharil khasis. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ana zawwajtuki walakinnallah zawwajaki minas sama. Coba dengar. Fatimah anak Rasulullah berkata kepada ayahnya, ayah telah kawinkan saya dengan Ali dengan mas kawin yang sedikit. Lalu Rasulullah bersabda, bukan aku yang mengawinkan engkau, tetapi Allah lah yang mengawinkan engkau dari langit. Oh, begitu mereka hina
atau angkat dengan makna menghina Siti Fatimah radhiyallahu anha. Yang kedelapan, akidah penghinaan terhadap Khulafaur Rasyidin. Setelah menghina isteri-isteri Rasul, menghina anak-anak perempuan Rasul, mereka juga menghina Khulafaur Rasyidin. Coba dengar apa yang Ustaz tadi katakan. Dia terdapat di dalam kitab Jala'ul Ulum oleh Al-Allamah Muhammad Baqir Al-Majlasi, salah seorang ulama Syiah. Halaman 61, cetakan Tehran, lengkap. Apa kata orang Syiah? Anna Abu Bakar wa Umar huma Fir'aun wa Haman. Sesungguhnya Abu Bakar dan Umar, kedua-duanya adalah Fir'aun dan Haman umat akhir zaman. Hadirin dan hadirat, yang Rasulullah sebut Fir'aun itu bukan Abu Bakar. Tolong ikuti, ini hadis. Abu Jahlin Fir'aunu hazihil ummah. Abu Jahal itu adalah Fir'aun umat ini. Itu betul. Betul tak penentangan Abu Jahal luar biasa terhadap Nabi Muhammad? Sedangkan sebaliknya, betul tak Abu Bakar adalah orang nomor satu, sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah membuat andaian, andai kata setelah aku ada Rasul lagi, kalau kepada aku diminta untuk ajukan calon, aku calonkan Abu Bakar sebagai penggantiku. Betul tak maknanya orang paling mulia? Mereka tarapkan sama dengan Firaun. Na'udzubillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun firman Allah, ini betul firman Allah, tapi mereka tafsirkan dengan tafsir yang lain. Tolong ikuti. Imam di atas mimbar khatib Jumat selalu baca ayat ini. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat yang dibaca oleh khatib di atas mimbar. Surat An-Nahl ayat 90. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebajikan. Betul tak? Allah suruh kita semua berlaku adil dan berbuat kebajikan. Memberi kepada kaum kerabat bantuan. Beri kepada kaum kerabat bantuan. Dan Allah melarang dari perbuatan keji, kemungkaran dan permusuhan. Jadi Allah larang daripada apa? Perbuatan keji, fahisyah, kemungkaran, mungkar, dan permusuhan, al-baghi. Jadi ada berapa yang dilarang oleh Allah? 3. Dia memberi pengajaran kepadamu agar kamu dapat mengambil pelajaran. Coba dengar tafsiran Syiah. Ayat di atas telah diterjemahkan oleh ahli tafsir Syiah, yaitu Maqbul Ahmad di dalam tafsirnya. Dan Allah melarang perbuatan keji, perbuatan mungkar dan permusuhan dalam ayat di atas. Mereka terjemahkan perbuatan keji itu adalah Abu Bakar, kemungkaran itu adalah Umar, dan permusuhan itu adalah Utsman. Jauh tak? Padahal ketiga-tiganya betul tak termasuk ranking 3 tertinggi dari 10 yang garanti masuk syurga. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, ini lagi menarik. Yang ke-9. Tolong ikuti. Aqidatut taqiyah. Taqiyah bukan takwa ya. Taqiyah maknanya berpura-pura. Ustaz baca sedikit. Makna taqiyah menurut Syiah, sifat berpura-pura di dalam perbuatan dan perkataan, menyalahi dengan apa yang terkandung di dalam hati.
Betul tak menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bila ada orang sifat itu kan namanya munafik? Betul tak? Lain cakap, lain dalam hati. Umpamanya sikap berpura-pura, berlemah lembut dengan orang lain, padahal di dalam hatinya mengutuk orang tersebut. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz difahamkan dalam usaha mereka menarik followers, pengikut, mereka telah bagi-bagi baju sekolah, beg sekolah, buku pelajaran secara gratis, free, untuk menarik. Hadirin dan hadirat, cara macam itu, setuju tak kalau Ustaz katakan lebih kurang Nasrani Kristian? Berapa banyak di Indonesia orang-orang masuk Kristian tinggalkan agama karena segoni beras, satu helai pakaian, anak dijanjikan sekolah ke seberang laut, akhirnya jual akidah dari Islam masuk Nasrani. Hadirin hadirat, jangan sampai hilang pertimbangan sampai jual akidah. Betul tak? Ingat pesan Nabi 15 abad yang lalu. Tolong ikuti. Kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir-hampir saja kefakiran membuat orang jadi kafir. Karena memerlukan bantuan sampai kita gadai akidah. Ingat hadirin dan hadirat, hukum bila dibagi berdasarkan tempat, hukum bila dibagi berdasarkan tempat, hukum terbagi dua. Hukum bila dibagi berdasarkan tempat, dunia dan akhirat, hukum terbagi dua. Hukum terbagi berapa? Di dunia namanya hukum syara', nama lainnya hukum taklifi. Di akhirat namanya hukum jaza, hukum pembalasan. Hadirin dan hadirat, betul tak semua kita akan mati? Semua yang kita buat di atas muka bumi, betul tak di akhirat nanti akan dibalasi? Ustaz ulang sekali lagi. Bila hukum dibagikan berdasarkan tempat, dunia dan akhirat, hukum terbagi berapa? Dua. Di dunia berlaku, tolong ikuti, al-ahkamus syar'iyyah, hukum syara', dan di akhirat berlaku al-ahkamul jazaiyah, hukum pembalasan. Bagus kita jelaskan sedikit yang ini. Al-ahkamul syar'iyyah, bahasa kita hukum syara'. Lebih jelas lagi, hukum syara', hukum agama. Hukum agama ada 5. 2 suruhan wajib sunat, 2 larangan haram makruh, dan 1 lagi boleh buat boleh tidak yang dipanggil harus atau jaiz, mubah. Oleh sebab itu hadirin dan hadirat, bila kita terikat dengan hukum syara' selagi hayat di kandung badan, suruhan-suruhan kita buat bukan hanya yang wajib, juga sunat. Larangan-larangan bukan saja yang haram, yang makruh pun kita jauhi. Betul tak larangan yang paling utama adalah syirik? Kita jauhi. Sebagai balasan di akhirat, syurga menunggu kita. Tapi bila hanya mengaku Muslim, suruhan-suruhan Allah tak dibuat, larangan-larangan Allah termasuk syirik, kita akan buat, menunggu neraka di sana. Fikir-fikirlah. Tak terima ke Syiah atau tolak? Terima atau tolak? Kalau dah penjelasan macam ini masih lagi, maknanya dah susah nak cakap. Betul dah? Bapak-bapak, ini pendedahan saja. Pendedahan, bukan dari kitab kita, dari kitab mereka. Kalau Nabi sebut umurku hanya antara 60 ke 70, enjoy macam mana pun, hanya 100 tahun, tak ada arti bila dibanding dengan hari akhirat. Bapak-bapak dan ibu-ibu, manusia dicipta oleh Allah untuk hidup sementara atau kekal abadi?
sementara atau kekal abadi? Bila jawabnya sementara, salah. Coba dengar apa kata para sahabat Nabi, dan tolong ikuti. Khuliqan nasu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Betul tak? Ada 5 alam yang kita mesti lalui. Pertama, alam roh. Kita tak boleh bahas banyak alam roh, sebab ilmu tentang roh hanya ada pada sisi Allah. Tolong ikuti ayat 85 surat Al-Isra. Yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang roh. Jawablah olehmu kepada yang bertanya, roh adalah urusan Tuhanku, sebab kita tidak diberi Allah ilmu kecuali sangat sedikit sekali. Atas sebab itu kita tak boleh bahas. Katakan saja wallahu a'lam. Tapi tentang adanya alam roh ada tak? Dalam Quran disebut semua roh dihimpun, lalu Allah bertanya, alastu birabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu wahai semua roh? Qalu bala syahidna. Semua roh jawab, benar, engkau adalah Tuhan kami, kami bersaksi. Itu dah alam roh. Alam kedua namanya alam rahim. Bila bertemu mani ayah dengan telur ibu, akhirnya menjadi bayi, janin. Itu namanya alam kandungan atau alam rahim. Betul tak? Dalam alam rahim umur manusia tak lebih dari 9 bulan setengah biasanya, betul tak? Kadang-kadang 9 bulan, kadang-kadang 7 bulan, tapi biasanya tak lebih dari 1 tahun. Alam apa tadi? Alam roh, maaf, alam rahim. Bila keluar dari perut ibu, namanya alam ketiga. Alam apa? Alam dunia. Alam dunia inilah yang disebut oleh Nabi antara 60 ke 70. Ada yang lebih sedikit, ada yang kurang sedikit. Tapi biasanya hari ini, betul tak? Tak ada yang sampai 150 tahun. Hadirin dan hadirat, bila dah mati kita semua mati. Kullu nafsin za'iqatul, tiap yang bernyawa mesti mati. Setelah mati masuk alam apa? Alam keempat. Alam apa? Alam barzakh, dinamakan juga dengan alam kubur. Berapa lama kita berada di alam kubur? Selama-lamanya kah atau akan bangkit? Akan bangkit, tergantung bila mati dan bila kiamat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat kan tahun 10, setelah 10 tahun berada di Madinah. Kan 10 Hijrah. Kalau hari ini 1438, maknanya sudah 1428 tahun Nabi di alam barzakh. Betul tak? 1438 kurang 10. Imam kita Imam Asy-Syafi'i lahir 150, meninggal 204. Betul tak? Maknanya Imam Syafi'i di alam barzakh sudah 1200 tahun lebih. Ayah Ustaz lahir 1913, meninggal dunia 2003. Maknanya 90 tahun umurnya. Mudah-mudahan anaknya juga 90 tahun. Amin lah Bapak. Betul tak ayahanda Muhammad Yasin 2003 meninggal hari ini, bermakna sudah 13 tahun di alam barzakh. Tapi di alam kubur kita tidak selama-lamanya, kita akan bangkit. Setelah bangkit kita akan berada, kalau tak syurga neraka, selama-lamanya tak ada hujung. Bila berakhirnya manusia? Bukan sementara. Cuma bila ditambah kita hidup di dunia hanya sementara, yes, kalau ada kata dunia.
Boleh faham maksud Ustaz? Bapa-bapa dan ibu-ibu, oleh sebab itu kita yang beria-ia sangat nak hidup kemewahan, tak kira apa agama dan akidah orang itu, asal dapat bantuan. Betul tak? Maknanya terlalu murah nilai kita, terlalu murah akidah kita jual, sedangkan di sana menunggu neraka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Rasulullah pernah bersabda, yang paling banyak masuk syurga justru orang miskin, bukan orang kaya. Walaupun 10 orang masuk syurga itu termasuk Abdurrahman bin Auf, tapi karena beliau kaya, beliau agak terlambat masuk syurga. Bagus tak kalau kita miskin saja? Miskin, bapak-bapak, sebenarnya lawan daripada miskin. Kalau pendek lawannya tinggi, kalau hitam lawannya putih, kalau gelap lawannya terang, kalau dingin lawannya panas. Kalau miskin lawannya apa? Bila dijawab kaya, salah. Lawan miskin bukan kaya. Dalam Quran disebut, dalam hadis disebut bahwa lawan miskin adalah cukup, bukan kaya. Tolong ikuti sabda Nabi, afdalul zikri al-khafi wa afdalur rizki ma yakfi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Itu sebabnya habis maghrib tadi, cara zikir kita tak macam zikir kawasan-kawasan lain bertempik. Itu kata Nabi, sebaik-baik zikir perlahan-perlahan, senyap. Wa afdalur rizki ma yakfi. Sebaik-baik rezeki mencukupi, bukan bertimbun-timbun. Tolong ikuti hadis lain, laisal ghina an kasratil arad walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukan yang dikatakan kaya orang yang banyak harta melimpah ruah. Kaya yang sebenar adalah kaya hati. Bapak-bapak dan ibu-ibu, akidah betul tak urusan hati? Orang tak bagi kita bagaimanapun banyaknya harta, asal robah akidah, no, biar mati miskin daripada kaya raya dalam keadaan murtad. Boleh faham Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi akidah taqiyah ini, tahu bapak-bapak dan ibu-ibu makna taqiyah apa tadi? Berpura-pura. Oh, kita ini hanya hendak bantu saja, kita tak ada motif apa-apa. Oh, impossible. Alhamdulillah Ustaz difahamkan bahawa pihak Maib sampai ke peringkat Raja Muda pun sudah ambil berat terhadap kehidupan rakyat daripada dinoda akidah mereka oleh golongan tersebut dengan menamakan Perlis Hope lah. Betul tak? Alhamdulillah ada hikmahnya, ada hikmahnya. Hadirin dan hadirat, pahaman taqiyah berpura-pura di kalangan Syiah ini bukan sedikit. Coba dengar, 9/10 dari ajaran Syiah adalah taqiyah. Boleh faham maksud saya? Kalau 100% itu kan 10/10. Kalau 9/10 ajaran Syiah adalah taqiyah, betul tak ajaran Syiah penuh dengan penipuan? Padahal Ahlus Sunnah wal Jamaah kata, tolong ikuti, ayatul munafiqi salasun, iza hadasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Bila bercakap bohong, bila berjanji mungkir,
dan apabila diberi amanah dia khianat. Sifat munafik bahaya. Rupanya ajaran Syiah 9/10 dari ajarannya adalah nifaq. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun yang ke-10, tolong ikuti, ini yang menarik ini. Aqidatul mut'ah. Di antara daya tarik Syiah ini yaitu kawin kontrak. Bapak-bapak dan ibu-ibu, Ahlus Sunnah wal Jamaah berkeyakinan kawin mut'ah sudah diharamkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak tahu peraturan kawin mut'ah? Tak perlu wali, tidak perlu saksi, tak perlu menyara hidup dan mendakwa. Zuriat hasil kawin mut'ah lebih baik daripada kawin biasa. Padahal menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalaulah perkahwinan tidak melalui wali, tidak melalui saksi, betul tak tidak sah? Dengan kata lain, betul termasuk tak ke dalam zina? Tapi mereka pula memandang siapa yang kawin mut'ah satu kali, dia sederjat dengan Sayyidina Hasan di akhirat nanti. Bila 2 kali kawin mut'ah, sederjat dengan Husain, dengan Hasan. Bila 3 kali, sederjat dengan Sayyidina Ali. Bila kawin mut'ah 4 kali, sederjat dengan Nabi Muhammad di akhirat nanti. Oh, mari kita nikah mut'ah ramai-ramai. Itu kan maksudnya, menyebut fadilat salat mut'ah sampai begitu. Itu sebabnya ibu-ibu, Ustaz ingatkan bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau ada anak perempuan yang sedang belajar di overseas, hati-hati dengan godaan orang-orang Iran. Alah, apa salahnya 3 tahun di Amerika, kita kawin saja, kawin kontrak. Nanti dah habis kontrak, baliklah masing-masing ke kampung halaman. Itu namanya nikah mut'ah. Ustaz melalui jemaah-jemaah yang bekerja di Abu Dhabi, di Qatar, juga dapat berita bahawa anak-anak perempuan mereka dari kalangan jemaah sampai di sana digoda oleh orang-orang yang handsome, dah kahwin tahu-tahu Syiah. Hati-hati. Ini bukan fitnah. Ustaz berani cakap kerana beberapa ibu beritahu, apa yang patut saya buat Ustaz? Anak saya kahwin, rupanya suaminya itu Syiah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tambah satu lagi, ini yang terakhir, yaitu aqidatur raja'ah. Tolong ikuti, aqidatur raja'ah. Raja'ah dari kata rujuk. Apa makna rujuk? Kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kita semua milik Allah dan kepadanya kita semua akan kembali. Betul tak suami yang rujuk kepada isteri yang telah diceraikan namanya rujuk? Raja'ah maknanya orang yang sudah mati kembali hidup. Yang kita kata selama ini itu fahaman Hindu, rupanya itu diambil dari fahaman Syiah. Aqidatul raja'ah ialah meyakini bahawa Rasulullah dan para imam dan orang-orang tertentu yang telah wafat akan dibangkitkan ke dunia sebelum kiamat. Bercanggah tak dengan ayat Quran 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun tadi? Bila kamu mati, hanya pada hari kiamat kamu baru dibangkitkan. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan segala akidah yang bercanggah dengan Al-Quranul Karim adalah akidah yang sesat? Panduan kita dalam berakidah, kalau tidak Quran, rujukan kita iaitu hadis. Hadis pun mesti hadis yang sahih. Nama pun akidah, keyakinan. Keyakinan hanya boleh melalui dalil-dalil yang meyakinkan. Ingat hadirin dan hadirat,
Ini yang dapat Ustaz sampaikan pada malam ini. Cuma sebagai penutup, kita dalam menghadapi cabaran ini, perlu menghindarkan diri daripada fitnah. Bapa-bapa dan ibu-ibu, setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khulafaur Rasyidin satu demi satu meninggal dunia, muncul tak kemudian fitnah melanda umat Islam? Di antara fitnah yang paling utama ialah kemunculan Syiah. Cuma hadirin dan hadirat, bila kita lihat fitnah dari angle lain, fitnah terbagi dua. Fitnah terbagi berapa? Tolong ikuti ini. Fitnah syubhat, fitnah syahwat, fitnah syahwat, fitnah syubhat. Izinkan Ustaz nak jelaskan sedikit, boleh? Fitnah syahwat, iaitu fitnah menimpa seseorang karena terlalu ikut hawa nafsu. Namanya fitnah apa? Syahwat. Syahwat, hawa nafsu. Penyebabnya karena terlalu apa tadi? Ikut hawa nafsu. Fitnah yang satu lagi, fitnah syubhat. Syubhat maknanya samar-samar. Penyebabnya pula qillatul ilmi, dangkal ilmu, cetek ilmu, sikit ilmu. Oleh sebab itu dia selalu meraba-raba, ragu-ragu, tidak pasti. Itu namanya fitnah apa? Syubhat. Tolong ulang sekali lagi. Fitnah syahwat, fitnah syubhat. Fitnah syahwat penyebabnya apa tadi? Karena terlalu ikut hawa nafsu. Ikut hawa nafsu, ketika berkelahi akhirnya pukul dan bunuh orang. Ikut hawa nafsu, ingin kaya raya, akhirnya rasuah dan mencuri. Karena nak kaya cepat, tak kira yang tawar itu Nasrani ke, seperti di Indonesia, Syiah ke, pokoknya terima, no problem. Tak ikut Syiah pun tak apa. Itu fitnah syahwat, karena ingin hidup mewah. Karena terlalu ikut syahwat, seks, nafsu, seks, akhirnya berzina. Termasuk tak itu fitnah syahwat? Dan cara merawatnya tidak cukup. Fitnah itu kita hanya sebut sebab mengapa ditimpa fitnah syahwat, kalau kita tak sebut macam mana cara merawat. Betul tak? Obatnya dan cara merawatnya fitnah syahwat adalah sabar. Cara merawat fitnah syahwat adalah apa tadi? Sabar. Apa makna sabar? Hadirin dan hadirat, tolong ikuti. As-sabru lughatan imsak. Sabar menurut bahasa adalah menahan. Marah macam mana pun, pisau di tangan, yang ingin membunuh lawan kita tahan. Kan itu namanya sabar. Sabar kan maknanya tahan, tak jadi. Betul tak? Akhirnya tidak jadi membunuh. Itu dia caranya. Nafsu ingin kaya raya sebab ada tawaran dari pihak Nasrani, ada tawaran dari pihak-pihak NGO tertentu. Asalkan kamu menjadi follower kami. Oh, no problem, asal saya boleh hidup senang. Tahan, tahan. Sebab senang di dunia, menunggu neraka di akhirat. Betul tak? Gara-gara tak sabar. Ingat bapak-bapak dan ibu-ibu, dalam Quran Allah sebut, setelah penghuni syurga masuk syurga, penghuni neraka masuk neraka, Allah benarkan malaikat masuk syurga untuk beri ucap selamat kepada penghuni syurga. Apa bunyi ucap selamat malaikat kepada penghuni syurga? Tolong ikuti. Salamun alaikum bima sabartum
Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, hai penghuni syurga, berkat kesabaranmu ketika di dunia dulu. Bagus tak sabar? Allahu Akbar. Sabar. Kita hidup berapa lama lah lagi? Betul tak? Sampai tak gadaikan akidah. Pendek akal namanya. Ingat bapak-bapak dan ibu-ibu, kata Nabi, ciri-ciri orang yang berakal, mukmin mukminat yang panjang akal, yang bijak ada dua. Tolong ikuti. Aksaruhum zikran lil maut wa aksaruhum isti'dadan lima ba'dal maut. Ada dua ciri-ciri mukmin mukminat yang panjang akal, bijak. Pertama, banyak ingat pada mati. Yang kedua, senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawa sesudah mati. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Oleh sebab itu, dengan tawaran-tawaran macam itu, yang hanya kaya sementara, hidup senang sementara, tapi menunggu neraka dan azab di sana, maknanya bukan orang bijak. Kan itu maknanya. Nah, yang kedua, fitnah syubhat. Penyebabnya apa tadi? Dangkal ilmu, kurang ilmu, sedikit ilmu. Itu penyebabnya. Apa pula Ustaz cara merawatnya, obatnya supaya tidak dilanda oleh fitnah syubhat? Jawabnya al-yaqin. Tolong ulang, yakin. Fitnah syahwat, pendorongnya karena ikut hawa nafsu. Cara merawatnya apa tadi? Sabar. Fitnah syubhat, samar-samar, penyebabnya karena kekurangan ilmu. Untuk merawatnya apa dia? Bapak-bapak dan ibu-ibu, segala yang ada dalam Al-Quran wajib tak kita yakini. Syiah punya ajaran bercanggah dengan Al-Quran. Segala yang Nabi sebut dalam hadis-hadis sahih, yang selamat nanti di akhirat dari kalangan umatnya, terhindar dari neraka, hanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apakah kita mau merubah? No. Biar kami mati, asalkan dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Betul tak? Itu maksudnya. Kita kena yakin. Dan ingat, keyakinan tidak akan muncul begitu saja tanpa menambah ilmu. Betul tak? Dengan ilmu kita menjadi yakin. Dengan ilmu kita menjadi yakin. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quranul Karim. Tolong ikuti. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Dalam Quran ada tak keraguan? Ada tak dalam Quran keraguan? Allah gunakan istilah la raiba. Kalau kita mengaji bahasa Arab, bila lam alif nafi berada di depan kata benda atau noun yang mengakibatkan noun tersebut huruf akhirnya berbaris di atas, maka faedah lam alif itu menafikan jenis noun tersebut. Boleh faham? Dalam bahasa Arab, semua kata benda, isim, noun berbaris di depan. Mindilon, sapu tangan. Kitabun, kitab. Kalamun, pen, semuanya on. Mikrofon, tidak, mikrofon bukan. Telepon, bukan, itu bahasa Inggris. Ka'sun, gelas. Ma'un, air. Jidarun, dinding. Sakfun, ceiling. Misbahun, lampu. Semua on. Bila jadi an atau en, mesti ada sebab. Itu kaedahnya. Nah, apabila di depan noun tersebut yang patutnya berbaris di depan
disebabkan karena lam alif di depannya membuat dia menjadi berbaris di atas, confirm lam alif itu menafikan jenis naun itu. Boleh faham? Haulun daya, quwwatun kekuatan. Kan dalam zikir la haula, betul tak? Wala quwwata. Mengapa jadi quwwata? Asalnya quwwatun, maknanya tidak ada satu daya pun milik kita, tidak ada satu kekuatan pun milik kita, semuanya dengan izin Allah. Boleh faham? Ilahun, Tuhan yang berhak disembah. Betul tak ilahun menjadi la ilaha? Maknanya penafian apa? Jenis ilah. Tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah. Tuhan dari kayu, Tuhan dari besi, Tuhan dari tembaga, Tuhan dari zamrud, Tuhan segala jenis Tuhan tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah. Boleh faham? Raibun maknanya apa tadi? Ragu-ragu. La raiba fi. Inilah Al-Quran, tidak ada satu jenis ragu pun di dalamnya. Bila ragu, rosak awak punya iman. Boleh faham maksud saya? Kata ulama bahasa, bila ayat nafi maknanya akan sama dengan ayat positif bila kita sabitkan lawan yang dinafi. Oh, tak fahamlah Ustaz. Ustaz buat contoh. Bila ayat itu ayat nafi, kita boleh buat ayat positif, maknanya sama betul, exactly. Ruangan ini tidak kosong, tapi dengan syarat ayat positif itu mestilah kita sebut lawan yang dinafi. Kalau ayat itu katakan ruangan ini tidak kosong, apa lawan kosong? Penuh. Ruangan ini penuh, sama tak? Ruangan ini tidak kosong, ruangan ini penuh, sama tak? Ruangan ini tidak gelap, ruangan ini terang benderang, boleh tak? Ruangan ini tidak sempit, ruangan ini luas, boleh tak? Boleh tak? Inilah kitab Al-Quranul Karim, tidak ada keraguan sedikit pun. Kan yang dinafikan ragu. Apa lawan ragu? Yakin. Inilah Quran, semua kandungannya adalah meyakinkan. Boleh faham? Kaedah bahasa dia menolong untuk kita menafsirkan Quran dengan lebih tepat. Bapak-bapak dan ibu-ibu, Ustaz berbalik, fitnah yang melanda umat biasanya ada dua. Pertama, fitnah apa tadi? Syahwat. Penyebabnya apa? Karena terlalu ikut hawa nafsu. Cara merawatnya iaitu sabar. Fitnah kedua, fitnah syubhat. Penyebabnya karena apa? Kekurangan ilmu. Dan cara untuk merawatnya hendaklah yakin. Dan untuk mencapai yakin, kita mesti tambah ilmu senantiasa. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, mudah-mudahan dengan penjelasan sedikit sebanyak pada malam ini kita dapatlah satu pencerahan sehingga kita berazam untuk senantiasa mendalami selok-belok agama, dan ilmu agama yang paling utama adalah ilmu yang bersumberkan Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada tak jaminan Nabi? Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, selagi kamu berpegang teguh kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Ada tak? Ingat bapak-bapak dan ibu-ibu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, innamal a'malu bil khawatim. Kalau selama ini kita pernah dengar innamal a'malu bin niat, amal tak diterima kecuali niat. Coba ingat selalu yang ini, innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu di akhirat adalah amal penamat. Walaupun dulu ahli sunnah
tiba-tiba pindah pada Syiah, seminggu saja mati. Itulah nanti alamnya. Karena itu berakhirnya. Jangan. Kata Nabi, ada orang yang beramal amal-amal saleh yang membawa kepada syurga, sehasta lagi dia akan mati, dia murtad, akhirnya dia masuk neraka. Ada orang yang banyak buat maksiat, sehasta lagi dia akan mati, dia tobat nasuha, dia masuk syurga. Bagus tak hadirin dan hadirat bila kita berakhir dengan akhir yang baik? Ingat, bapak-bapak dan ibu-ibu, barangkali masa muda dulu banyak perkara-perkara suruhan kita tidak buat, banyak larangan kita langgar. Tidak ada masalah menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehingga Imam Ibn Taymiyah membuat satu kaedah. Tolong ikuti. Kaedah ini sangat menghibur hati kita yang sudah lanjut usia. Yang orang Indonesia kata walansia. Tahu walansia? Warga lanjut usia. Warga emas lah, walansia. Tolong ikuti. Al-ibrah bikamalin nihayah, la binaqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu, bukan yang jadi ukuran serba kekurangan di masa mudamu. Masa muda dulu minum arak, berjudi, berzina, no problem. Sekarang ini tobat nasuha. Perbaiki dengan mendalami ilmu agama yang sahih, Quran dan sunnah. Betul tak? Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jangan terlalu bangga dengan keturunan. Ini terakhir. Coba dengar kaedah. Al-qurbu fil ansabi. Tolong ulang. Al-qurbu fil ansabi la yanfa' ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan pada keturunan tidak berguna bila jauh pada sebab. Penjelasan. Hadirin dan hadirat, siapa yang dekat dari sudut keturunan antara Bilal dengan Abu Lahab kepada Nabi Muhammad? Abu Lahab uncle-nya. Kedekatan pada keturunan tak berguna bila jauh daripada sebab. Bilal walaupun orang Afrika, bukan orang Arab, bukan Quraisy, tidak ada zuriat keturunan dengan Nabi Muhammad, tapi pada Bilal ada tak sebab-sebab yang melayakkan beliau masuk syurga? Ada tak? Walaupun jauh dari keturunan. Oleh sebab itu, kalau ada dakwaan orang-orang tertentu, oh kami keturunan Nabi Muhammad, minta maaf kalau Ustaz sebut, sebab golongan ini golongan yang selalu mendakwa kami anak cucu Nabi Muhammad. Tak semestinya boleh kita ikuti. Satu lagi hadirin dan hadirat, masalah serban, masalah jubah bukan ukuran Islam. Bukan ukuran. Tolong ikuti sabda Nabi, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak lihat pada wajahmu, Allah juga tidak lihat pada hartamu. Yang Allah lihat pada hatimu dan amal kamu. Mudah-mudahan kita semua diberi oleh Allah kekuatan untuk senantiasa menambah ilmu dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Ustaz yakin janji Nabi, aku tinggalkan untukmu dua panduan, selagi kamu berpegang teguh kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf kalau ada kekurangan, semoga ada manfaatnya. Lain kali insya-Allah kita jumpa lagi. Terima kasih Dr. Azman Hasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.